Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no kuv yuav coj peb rov qab mus rau sab Luam Phra Npaas dua. Ntawm no ces tab tom tawm ntawm xab tha nis lus fais Nas Khos Luam Vees Cas ntawm no mus rau sab Luam Phra Npaas yog. Kev mus no kuj muaj tej liaj los tej roob tej hav, raws txoj kev no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tib neeg los kuj coob kawg nkaus li thiab. Muaj neeg txawv teb chaws, neeg Fab Kis, neeg Amelikas los rau neeg Australia nyob rau sab Europe ntawd yom, thiab muaj teb chaws nyob rau teb chaws Suav. Ntawm no ces peb tab tom los txog ntua rau ntawm xab tha nis Luam Phra Npaas ntawm no. Cov los sab tod los los muaj, cov mus sab tom no mus los yeej muaj ib yam nkaus. Cov npaj es yuav nkag no los yeej muaj, ho peb cov tawm los kuj coob kawg nkaus li na. Neeg ces tawm zom pes zaws xwb, cov npaj nkag los kuj nyob tos ntawm lub qhov rooj coob kawg nkaus li thiab. Tam sim no ces peb kuj los txog ntua rau ntawm qhov check out lawm na yom. Kev caij tsheb lus fais no ces nws muaj check in thiab muaj check out os. Yog hais tias peb tsis tau yuav pib los no ces peb check in thiab check out tsis tau, vim rau qhov tias nyias yeej muaj nyias tus number zoo zoo na yom. Tam sim no ces kuj tawm los rau sab nraum lub tsev uas lawv tuaj nyob tos tsheb fais. Cov tsheb pawg lug ntawm no ces yog cov tsheb uas xa cov qhua tuaj rau hauv xab tha nis lus fais thiab ho tos cov qhua nyob rau hauv xab tha nis lus fais no mus rau tom Luam Phra Npaas. Nws yeej muaj cov khiu tsheb uas khiav ntawm no mus rau tod na. Sab uas kuv thaij sab tim no yog sab laug ntawm lub tsev uas tig mus rau ntawm lub xub ntiag. Nws kuj muaj cov roob cov hav quas thiab thaiv zoo nkauj kawg nkaus li. Ho ntawm xub ntiag no los yeej muaj cov roob cov hav sawv ua pov pim niab zoo nkauj kawg nkaus li ob peb txheej li ntawm peb pom no na. Ntawm no ces yog ntawm lub xub ntiag, sab laug uas nyob ntawm peb saib mus no ces yog mus rau sab Luam Phra Npaas. Ho sab xis ntawd no ces rov qab mus rau sab Mees Xis Nkees los mus rau sab Nas Khos Luam Vees Cas ntawm no lawm. Nyob rau tom no nws kuj yog tom nraub qaum ntawm lub tsev, nws kuj muaj ib lub roob loj kawg nkaus li thaiv. Ho nyob rau sab xis sab tom no los yog nyob ntawm sab laug uas ntawm peb no saib mus nws yeej muaj ob lub pov sawv zoo nkauj kawg nkaus li na. Cov tsheb no los yeej muaj cov mus mus los los tuaj tuaj li no thiab. Nws yeej muaj cov tsheb xuaj tua thiab kuj muaj cov tsheb tub uas xa cov qhua uas lawv tsis muaj tsheb ntawd tuaj mus. Neeg yeej tuaj pes dog pes dug li no xwb. Txij li thaum uas lawv ua tau lub xab tha nis lus fais ntawm no ces ua rau cov tsheb me nyob rau hauv Luam Phra Npaas ntawm no nws kuj tsis tau khiav mus rau sab Vias lawm, ces kuj ua rau lawv txoj kev khwv noj khwv haus los yog kev ham nyiaj ham txiaj kuj lub loos thiab yog. Ntawm no ces kuv kuj tawm los rau sab nraum no taug kev nrhiav me ntsis khoom noj tos tus yawm yij thiab tus muam nkawd tuaj tos kuv. Thaum kuv tawm los rau sab nraum no lawm ces tus yawm yij ho tuaj. Tus yawm yij kuj hu rau kuv tias kuv nyob qhov twg, kuv hais tias kuv nyob ntawm ntug kev. Nws hais tias nws nyob ntawm ntug kev thiab ua cas nws ho tsis pom kuv no ces kuv mam li nug ces nws hais tias nws twb nyob rau sab hauv xab tha nis lus fais Luam Phra Npaas lawm no ces kuv thiaj li mam li nkag los. Mam nkag los ces mam li sib pom na yom. Nws nug kuv tias kuv puas nyob zoo, kuv tias nyob zoo kawg, nws tias nyob zoo, kuj sib tuav tes. Thaum no ces nws kuj thauj kuv wb los mus rau tom Luam Phra Npaas na. Caij tsheb cav li no thiaj li tau a kaj thiaj li xov xais na yom. Tam sim no ces tab tom taug kev los mus rau tom Luam Phra Npaas na. Ntawm no ces kuj los txog kiag ntawm txoj kev uas yuav hla tus khuaj naj khab tshiab los mus rau hauv nroog Luam Phra Npaas. Tus dej no kuj ntws nrhiav si zoo nkauj kawg nkaus li. Tus dej no ces dej naj khab na. Tam sim no ces kuj los txog ntua rau ntawm tus muam thiab tus yawm yij nkawd lub tsev, kuj cog paj hmab paj ntoo, cog nyuag xyoob nyuag ntoo raws tej tog vaj tog tsev no zoo nkauj kawg nkaus li. Tus ntawm no kuj yog tus muam thiab tus yawm yij nkawd tus me ntxhais muaj tsib rau hli no lawm. Ntxim hlub tshaj plaws na, dawb dawb zoo zoo nkauj, thooj kiag li nws txiv. Tus muam thiab tus yawm yij nkawd kuj npaj tau ib pluag mov los rau peb noj su thiab kuj ua tsaug ntau ntau rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd noj kom muaj dag muaj zog yom. Tom qab noj mov tag cov tij laug lawv kuj hu kom tuaj nrog lawv noj mov nyob rau ntawm Don Keeb Nus no ces kuj tuaj nrog lawv noj mov ntawm no thiab. Lawv kuj xaj muaj tam thiab muaj nyuag ub nyuag no, peb kuj noj ua lom zem xauv npo ib nyuag pliag ntawm no. Raws li qhov kuv thaij ntawm no yog ntawm tus dej Naj Khab uas thaij mus rau sab hauv dej. Ntawm no kuj yog lub khw hmo ntuj, cov neeg Nplog lawv kuj tuaj muag khoom txhij laj txhia xwm nyob rau ntawm no, muaj ntau tsav ntau yam, muaj khaub ncaws, nyuag hnab, nyuag khau, nyuag ub nyuag no nyob rau ntawm no, uas yog cov neeg Nplog ua los ntawm cov neeg Nplog ob sab tes. Peb cov Hmoob los kuj tuaj muag khoom nyob rau ntawm no coob kawg nkaus li na. Ntawm lub tsev no kuj yog ib lub vaj uas nyob nrog rau lub tsev huab tais thaum ub los thiab. Lub tsev huab tais ntawm no zaum no lawv kuj muab hloov los ua ib qho chaw khaws qub txeej qub teg los yog lawv hu hais tias hom phi thab phas, khaws tej nyuag txhia laj txhia xwm qub qub yam thaum ub tso rau hauv kom cov neeg txawv teb chaws los yog tias cov neeg Nplog lawv thiaj li tau pom thiab tau paub hais tias lawv cov qub txeej qub teg thaum ub nws zoo li cas. Nce toj tiag tiag li. Sab sab. Tam sim no ces peb kuj nce tuaj txog ntua kiag saum lub ncov Phu Xis lawm na. Tib neeg tuaj saib coob kawg nkaus li. Ntawm no kuj yog thaij kom pom tag nrho nyob rau hauv lub nroog Luam Phaj Npaas ntawm no. Yog leej twg xav pom lub nroog Luam Phaj Npaas ntawm no thoob plaws ces nce tuaj rau saum lub roob Phu Xis saum no xwb na. Ntawm tus dej no kuj yog tus dej Naj Khab uas yog sab hauv los. Tib neeg mas coob coob tas zog li sib txim pes doj pes dawm li no xwb. Yog yus tsis txim luag ces yus yeej tsis tau kev mus, yuav tsum tau txim luag yus thiaj li tau kev mus. Yuav tos kom luag zam kev rau yus xwb ces luag yeej tsis zam kev rau yus na. Neeg tuaj coob heev li. Cov neeg txawv teb chaws muaj haiv neeg Suav, neeg Australia, neeg Amelikas, nyob rau sab Europe kuj tuaj coob kawg nkaus li thiab. Amelikas mas lawv kuj nyiam nyiam thaij duab lub sij hawm thaum lub hnub poob no ces lawv kuj tuaj coob kawg nkaus li. Tsis tas li xwb, haiv neeg Nplog los kuj tuaj coob kawg nkaus li thiab. Cov uas lawv nyob txawv nroog los yog nyob hauv nroog Luam Phaj Npaas los ib yam nkaus li thiab. Lawv kuj nyiam tuaj tas kaj los yog hais tias au a kaj kom nws xov xais no yom. Tam sim no ces lub hnub twb yuav poob ces liab pliv no xwb ces nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li, nrog rau cov doj cas pas ntawm no dawb pes vog, nrog rau tej vaj tej tsev no dawb pes vog li no. Doj cas pas no kuj yog ib lub doj uas pab cas xaj nyob rau teb chaws Nplog no thiab yom. Tsis mas neeg coob heev li, coob heev li tsis zoo thaij. Txam li txam xwb, ces yus tsis txam ces yus tsis tau thaij li. Tseej ntxwv loj siab zoo nkauj tiag tiag li. Sab tes rau tim lub hnub mas. Peb tham, peb tham, peb tham. 你把帽檐放下来，那也亮不了。 Thaij ib thaj luag luag, thaij ib thaj luag luag pem no. Luag thiaj zoo nkauj. Kuv xav kuv sab tes ntev dhau no, kuv xyab ntawd kuv sab tes kawg nkaus. Ntxim kav li koj lawm tias thaij thiab mis. Tas koj phau koj muaj tsau luaj na. Koj mas, koj phob no ces liam dhau. Ob lub kiag peb lub kiag. Ntsia qhov twg ntsia. Ok. Thoom, nrog koj thaij thaj Thoom pais, nrog koj thaij thaj duab pais. Pais tsuag tsuag, pais tsuag tsuag na. Pais nrog phob thaij thaj tsuag yuav los lawm. Hello, mas hej yam. Hello. Mej tuaj dlaab tsi? Peb tuaj ncig ua si, tsis paub hais lus Hmoob li. Xav lawm dhau. Xav lawm dhau. Tus no yog me nyuam hluas nkauj Hmoob Lis tus no na. Tuaj sib puas li? Sab dhau yog. Tuaj tuaj es yuag tas li ob tug no na. Peb tuaj ncig ua si os, leej twg nyob ze Luam Phab Npas ces tuaj nce Phuv Xim ua si nrog peb na. Uas yog tias koj los tag los txias kom kuv mob siab, koj yuav khiav kuv los mus kom deb, tsem kuv yuav ua tsis tau li ntawd, vim yog koj yog thawj tug uas kuv los hlub tag nrho. Yuav tso koj tsis tau, vim koj yog thawj tug uas kuv hlub, koj no yog thawj tug uas kuv nco. Thiaj li xav thov kom koj tig rov qab los nrog kuv nyob zoo li yav thaum ub. Txog lub teeb no yus ib nyuag dawb zog, dhau lub teeb no yus dua heev li. Sab kawg kiag li. Txoj kev nce roob nce hav no tsis yooj yim, yog leej twg tsis tau nce roob nce hav mas tsis paub li lauj. Nyob ntev ntev mas tuaj ua kam las kais zog no mas sab kawg kiag li. Puas sab kuv thiab, sab tiag tiag os. Nce cov khab dais saum no tuaj xwb, tuaj yeem ua rau yus sab sim neej na. Tsem kuv yuav ua tsis tau li ntawd, vim yog koj yog thawj tug uas kuv